خالتي خواتاتي مساء الخير عليكم اهلا وسهلا بونسوار تو الموند السلام عليكم جيسبر راكم ملاح جيسبر راكم تسمعوا فينا مرحبا بكم في لايف دالجيري بارت ليالي الجيري بارت اليوم موضوع مهم توجو على الكورونا فيروس لو كوفيد 19 لا بانديمي مونديال كيف تي رافاج اليوم عبد العزيز جراد راكم شفتوه بعينيكم رحنا ولايه تاع بليده وشفنا لي تونو تاعهم الله يبارك ils ont des moyens ils ont beaucoup de moyens de protection الله يبارك اهلا وسهلا يا جماعه مرحبا بكم في لايف دالجيري بارت جيسبر راكم تسمعوا فينا مليح جيسبر راكم تشوفوا فينا مليح اليوم عندنا موضوع مهم سات فواسي على بالي بلي بوكو دونتر فو ما يقراوش بزاف لي زارتيك انا جبت لكم ميم لي دوكيومون ولي زافو امبريمي هنا باش تفهموا مليح. On va parler donc du ministère de la Santé, des dernières recommandations des en Algérie pour la prise en charge des malades atteints par le coronavirus. راح نهضروا اليوم على la chloroquine et le protocole médical qui va être appliqué mais pour tous les cas du coronavirus en Algérie, ماشي غير pour les cas graves. Donc نهضروا عليها بالعقل وتشوفوا تفهموا مليح parce qu'il y a une grande désinformation là غالب. Il n'y a pas beaucoup de sensibilisation في بلادنا. نتكلموا ثانيك على لا جورني تاع اليوم على الجراد كي كان في بليده نتكلموا على لو بيلون تاع اليوم تاع الكورونا فيروس تاع لا بانديمي اليوم سيتي لو بيلون لو بلو لور depuis le début de l'épidémie c'était une journée particulièrement meurtrière 4 cas الله يرحمهم اللي ماتوا plus 73 nouveaux cas en une journée c'est énorme et c'est très inquiétant. C'est la journée la plus meurtrière depuis le début de l'épidémie. ونتكلموا ثاني يا جماعة على les médecins algériens واش رايهم في زيارة عبد العزيز جراد اليوم في بليدة الوقائع الحقيقية اللي ما تكلموش عليها السلطات الجزائرية في المستشفيات dans le secteur sanitaire. مرحبا بكم encore une fois. إذا راكم تشوفوا فينا جيب لي ربي نبداو ونتكلوا على الله. اليوم منو طويل وسمحوا لي اليوم نبدا بوقفه يعني pour rendre hommage quelqu'un واحد مات مسكين il est mort du coronavirus c'est le professeur Sidi Ahmed du CHU France Fanon اللي مات مسكين اليوم des suites de l'infection Covid-19 الله يرحمه ويوسع عليه الخير. كان parmi les meilleurs médecins, les meilleurs spécialistes dans son secteur, dans son domaine en Algérie. Il est mort, la mort تاعو elle a suscité une vague d'émotions في بلادنا. ماذا بكم يا جماعة نترحموا على أخينا البروفيسور سيد أحمد و toutes nos condoléances à sa famille. Un brave type, quelqu'un, un grand docteur, l'une des grandes compétences dans son domaine. الله يرحمه ويوسع عليه الخير. C'était vraiment une perte. Une terrible perte. Le professeur Sidi Ahmed El Mahdi, spécialiste en chirurgie au CHU France Fanon à Blida, c'est l'un des chirurgiens algériens les plus connus dans le domaine تاعو, les plus compétents, parmi les chirurgiens algériens les plus respectés dans le monde. سيدي أحمد المهدي معروف بأخلاقه معروف بالمستوى تاعو الفكري الكبير بثقافته بحبه للوطن. Je me souviens très bien d'une déclaration qu'il avait faite un jour où il dit pour moi j'ai réussi ma vie lorsque j'aurai réussi non seulement à devenir chirurgien mais aussi à changer mon entourage et le monde qui m'entoure. Ça m'a vraiment frappé. Un grand respect pour le professeur Sidi Ahmed El Mahdi qui est donc mort des suites du coronavirus, une autre victime de cette pandémie, de cette maladie qui est en train de ravager notre pays comme elle est en train de ravager le monde entier. Toutes mes condoléances à sa famille. Inch'Allah, ou tout le courage, et courage, je dis bien courage aux médecins de France Fanon à Blida. C'est l'hôpital le plus exposé à la pandémie du coronavirus au Bledna. Blida, je vous rappelle, c'est le foyer principal du coronavirus en Algérie, de la pandémie du Covid-19. Blida qui est en confinement sous embargo pour reprendre l'expression de certains de ses habitants. Parce que malheureusement, ما عرفوش كيفاش السلطات الجزائرية كيفاش تسير le confinement.
ما زالت في قضيه السمو الدقيق والفارينه. الوغ حنا نورمالمون رانا نعالجوا المرض هذا من الوباء العالمي. Au lieu de se concentrer sur comment trouver des solutions face au Covid-19, face au coronavirus, nous perdons notre temps à faire des polémiques sur la farine et la semoule. C'est grave, c'est grave. نتكلموا على كاع الشيء هذا ونتكلموا على لو ديسبوزيتيف لي سيلول دو ولايه لي كوميسيون دو ولايه اللي حبوا يديروهم اليوم في الولايه تاع بليف في دوت الولايات دو بيي والتعليمه اللي هضرها عبد العزيز جراد. مي فريمون ان منو سوليد اوجوردي، ان منو شويه طويل. تبعوني نقطه بنقطه وعندنا الوثائق. خرجنا لكم توت اون انكيت، جبنا لكم الوثيقه بطريقه رسميه على لو نوفو كا، على لا بريز اون شارج. La dernière note du ministère de la Santé algérien concernant la prise en charge des malades du coronavirus في بلادنا. Je vais vous montrer cette note. Je vais vous dire, on va vous expliquer les méthodes de soins que le ministère de la Santé voulait appliquer ou veut, ce n'est plus du passé, que maintenant que le ministère de la Santé va appliquer sur tous les patients algériens. بعد من التجاوزات جاب لنا بها des risques énormes parce qu'il y a des médicaments qui ont des effets secondaires vont être généralisés à tous les patients. ما عليناش نروحوا نقطة بنقطة نتعلموا شوية نكونوا منهجيين بعض الميثوديك on va parler point par point. نبداو بالبرومي بوان يا جماعة. لو برومي بوان سي عبد العزيز جراد اليوم كان في بليده. حاجه من احنا واش قلنا البارح اليوم راح عبد العزيز جراد مع وزير الداخليه كمال بلجود. هذا اونفان اكزيست، ما راهو حي ما ماتش. هذا كنا نحوسوا عليه وين كان هذا وزير الداخليه. راح مع الوزير الاول وراح مع عبد الرحمن بن بوزيد وزير الصحه. دونك دوبي 25 فيفري الحمد لله شهر من بعد باش تفكروا باللي يفالي الي سور لو تيران يفالي لي فوالا ولايه دو بليده. ما عندناش قال لك يفو ميو تار كو جامي. Il vaut mieux tard que jamais. C'est une visite qui était censée soutenir les équipes médicales, leur remonter le moral. ما عليناش. حاجة مليحة. المشكل وين راه؟ انه شفنا بعبد العزيز جراد الله يبارك il était équipé des camisoles, des masques, des gants, des équipements médicaux les plus sophistiqués, tout ce qu'il faut porter contre le coronavirus, contre l'épidémie du coronavirus. كان لابسها اخونا عبد العزيز جراد مع الوزير تاع الصحة عبد الرحمن بن بوزيد ووزير الداخلية كامل بلجود. حاجة مليحة. المشكل وانا هنا نشوف جو دافي داكور كي تشوف كومون لو نيفو ديكيبمون اللي كان فيه عبد العزيز جراد. جوري ايمي كو سي ايكيبمون كو سي كاميزول كو سي ماسك لا كو سي لونيت دو بروتيكسيون كو سي غون سوا اوسي ديسپونيبل بور لي ميدسان الجيريان. لانه علاش او مومون لي تيليفزيون الجيريان يوروا كومون لي تروا مومبر دو غوفرنمون لابسين مليح وبيان ايكيبي وعندهم كاع التاويل ضد الكورونا فيروس كوفيد 19. كاين البروفيسور خونا البروفيسور سليم بن خده. سليم بن خده بالك انتم ما تعرفوش بزاف، هو وليد لو غران بيرسوناج دو لا ريفولوسيون الجيريان بن خده، واللي خوه هو اللي مات. خوه مسكين اول واحد مات في الحراك. بن خده بن يوسف باباهم بن يوسف بن خده، وهو واحد اللي مات. سيتي او ديبي دو حراك ما باش تفاولوا يا جماعه. سي سون فخير. Alors que Salim Ben Khadda, il est chef de service cardiologie au CHU Mustafa Bacha. Il est chef de service cardiologie في l'hôpital de Bacha. وبابا خوه مسكين مات حسن بن خدة. هما في زوج ولاد بن يوسف بن خدة. كان من الناس الوالد اللي ماتوا في شهر ماي 2019 من اول شهداء الحراك. مات dans une bousculade صارت في لافني محمد 5 في الجي. حكمته الدوخه lors d'une bousculade. Il a été étouffé. مسكين مات الله يرحمه ويوسع عليه الخير. مي خو سليم بن خدام مازالو حي وخدام في لو سي اش يو تاع مصطفى باشا. ودار ان تيمونياج في لاباج فيسبوك تاعو كي ما بوكو توشي. فريمون سون تيمونياج ما بوكو توشي في لاباج فيسبوك. باسكو واش كان يقول؟ كان يقول يا جماعه حنا نشوفوا في الحكومه في بليده بلي كاميزول بلي ماسك بكاع بروتيكسيون، الوغ كو حنا في السبيطار في مصطفى باشا كوم لا ماجوريتي دي ميدسان الجيريان ما عندنا ني ما رانا نحلو. هكذا رانا نطلبوا باش نجيبوا une bavette. Nous sommes en train de mendier pour avoir une bavette. Ça c'est les termes de notre ami Salim Ben Khadda, le professeur Salim Ben Khadda, un professeur respectable, chef de service cardiologie du CHU Mustafa Bacha. Cheikh Abdou Sammana يتكلمها. Nous mendions et nous supplions chaque jour pour avoir des bavettes.
Vraiment, ça m'a fait mal au cœur. وحكى لنا خونا البروفيسور سليم كيفاش البارح في الليل كانوا اون اوبيراسيون دو شيروجي كاردياك سور اون فام في عمرها 50 سنه ما كانش عندهم ميم با لي كومبينيزون ميديكال لي كومبينيزون ميديكال ما كانوش كاينين ما كانش لي كومبينيزون البارح هذا السي اتش مصطفى باشا من اكبر المستشفيات الجزائريه في قلب العاصمه جاي قدام لا بلاص دو بروميي مي في لا بلاص دو بروميي مي ما كاينش لي بافيت لي ميدسان يحلوا بو افوار دي بافيت هذا لو تيم كي نشوفوا لو تيمونياج واش راهو عايشوا البروفيسور سليم بن خدام ومن بعد كي نشوفوا خونا البريمير مينيستر عبد العزيز جراد وزير الصحه وزير الداخليه كاع لي زيكيبمون اللي عندهم وهما ما نورمالمون لا مونر دي شوز je ne sais pas c'est que si le gouvernement il a la possibilité d'équiper ses ministres et de les protéger contre le coronavirus chose qui est bien احنا on demande pas جراد انه بعد الشر يمرض بالكورونا فيروس كوفيد 19 ولا يروح ما عندوش لي ما يركبش ما يربطش الماسك وما يربطش الكاميزون احنا ماذا بينا انه كما الوزير الاول وزير الصحه الداخليه عندهم لي زيكيبمون انهم الدوله توفر لي ميم زيكيبمون لي ميدسان باسكو الصح شكون اللي حيسلك لو باسيون ما راهوش البريمير مينيستر عبد العزيز جراد ني لو مينيستر دو لا سونتي عبد الرحمن بن بوزيد ني لو مينيستر دو لانتيريور كمال بلجود celui qui a sauvé qui va sauver le patient celui qui va affronter la maladie celui qui entre là qui est là qui sacrifie sa vie qui chaque jour de 8h du matin jusqu'à minuit mobilisé sur le terrain le service مع لي باسيون مساكن ليها امراض بالكورونا فيروس الله يجيب الله ان شاء الله يجيب لهم الشفاء هو الطبيب ولا الطبيبه هو الفرملي ولا الانفيرميير سي الانفيرميير سي لو بيرسونيل ميديكال بيرسونيل سوانيون اي بيرسونيل باراميديكال هنا on a une gouvernance à deux vitesses malheureusement nous avons une vraiment c'est une gouvernance à deux vitesses. Un, les équipements, les privilèges, tous les moyens pour les dirigeants du pays, pour les dirigeants de l'État, pour les hauts responsables du pays. Par contre, les médecins algériens مساكن مرميين يعني يحلوا كما يقول لكم يطلبوا pour avoir des bavettes. والبروبليم هذا ما راهوش غير في السي اتش دو مصطفى. اليوم اتصلنا مع في وهران il y a eu 2 morts. على بالكم باللي sur les 4 morts qui ont été constatés aujourd'hui, 2 sont à Hollande. واحد في بليده سي البروفيسور سيد احمد وواحد اخر في بجايه دونك نحكوا ذلك على بجايه في لي كان في اورون nous avons parlé حنا شخصيا nous sommes en train d'enquêter on essaie on fait vraiment de notre mieux nous sommes débordés la situation est catastrophique sur le terrain catastrophique chaque jour des médecins craquent chaque jour des médecins lancent des cris d'alerte chaque jour des médecins lancent des cris de détresse ما لحقوش مساكن اليوم j'ai parlé avec une médecin من وهران dans une polyclinique في وهران عطاو لها un des gants pendant 5 jours 5 jours des gants ما كاش لي gants ما كاش خلينا من لي ماسك ولا وباش تبدلهم لازم تستنى سمانه ولا 10 ايام ولا اخرين صافي 5 ايام وتستعمل لي ميم gants ويا با دو رونوفيلمون هذه في وهران deuxième ville du pays يعني وهران خلينا من الجزائر العميقه المدن الصغيره اكسيتيرا في قلب العاصمه اتصلنا اليوم مع دي ميدسان في بني مسوس كيف يبكوا لي ماسك عم يخبوا فيهم السرقه في ليزوبيتو عم يدخلوا ناس مافيا يسرقوا ماتريال من لوبيتال باش يعاودوا البيع في السوق السوداء اين هي مصالح الامن ما على بالناش اين هي الشرطه ما على بالناش اين هي الدرك الوطني ما على بالناش وين راهم في بني مسوس ني لي ماسك ni les moyens de protection, ni les gants, ni les blouses chirurgicales, tout est en pénurie. كاين دي ميدسان بني مسوس يخرجوا من بني مسوس يتصلوا مع اصحابهم في مصطفى باشا كيش ما واحد يدبر له كيش غون كيش ماسك باش يروح يجيبو ولا ما لقاش مصطفى باشا يعيط التليفون كيش واحد طبيب يعرفه في الاخر في القطار باش يروح يدبر له ماتريال le gel avec lequel les médecins doivent laver les mains في بني مسوس ما كاش le gel ça fait 2-3 jours ils sont en pénurie en rupture de stock de gel c'est quand même pas facile c'est pas difficile à fabriquer l'hôpital de Bni Messous qui est l'un des hôpitaux les plus grands du pays et de la capitale Alger مصيبة القطار كيف مصطفى باشا ها خونا سي بروفيسور سليم بن خدا il a parlé il a tout dit ما كاش كيفاش
واش نزيد نقول يعني ما اهل اللغه هما لم يتكلموا كما نقولوا ان ميدسان بروفيسور كيما سالم بالخده يقول لك باللي انا نحلم نشوف لا بلوز هذيك اللي هو لابسها الوزير الاول نحلم نشوفها انا في لوبيتال عندي في مصطفى باشا ما بقاش كلام ما بقاش كلام ما بقاش كلام ما بقاش كلام سي فريمون صافي فريمون مال او كور صافي مال او كور اليوم في رويبه يا جماعه في رويبه هذه قاعد نحكي لكم اليوم واش صرا وضع الكارثه تاع اليوم لو كان نديرو شاك جور دي تيمونياج كارثه نبقاو في العاصمه في رويبه اليوم في رويبه مات واحد عجوزه ماتت كا دو كورونا فيروس انا با ايتي دايوغ ريسونسي بار لو مينيستير دو لا سونتي ما نبناش لي شيف دو مينيستير دو لا سونتي كومون يو سو فون ماتت في رويبه لوبيتال دو رويبه لا ولايه دالجي معروفه فو بوفي تو فيريفي جاو فاميلها حبوا يدوها مسكينه قال لك انا ما لازم ندفنوها قالوا لهم لازم يان بروتوكول ميديكال معليش جاو غير دو موند دو سا فامي كيما مكتوبه في لا نوت دو مينيستير دو لا سونتي حنا اللي خرجناها الوثيقه اللي خرجناها في الجيري بار كي جاو راحوا لوبيتال قال لك بصح عطونا اون امبولانس قال لكم دبروا راسكم روحوا انتم كرو اربيل هكذا قالوا لهم كرو اربيل هذوك اللي كانوا تاع الشناوه هذوك نقيوه وجيبوه كيف هذه حاشاك هذه على كبش ولا حيوان هذا راه عبد راهي جزائريه ماتت المستشفى يا بروتوكول ميديكال سي ان فييكول سانيتير qui doit être désinfecté et conduit par un des personnels qui portent les blouses et qui portent les moyens de protection يدفنها وخلاص pour empêcher la propagation du virus واش يقولوا في لوبيتال يقولوا نتوما روحوا دبروا راسكم وروحوا شوفوا كيفاش دبروا اون امبولانس ولا دبروا كيش اربيل دي غسلوه وروحوا تدوها هنا في لامورغ ما حتى واحد ما حب يروح يتوشيها اللي ما حبوش ميم با يروحوا يتوشيوها ما كاش تالمون يا با دو موين خايفين انا رحتهم ساكن لي ميدسان لي زانفيرمي ما كاش هذه في الوباء في قلب العاصمه في قلب العاصمه يا جماعه عجيب امر عجيب رانا في 2020 وتشوف الطاقم الحكومي كاع بلي بلوز كاع بلي كاميزول يعني تخرج نخرجوا من نازا الله يبارك تشوف تقول دولة عظيمة المسؤولين كبار اما المساكن لي ميدسان كي سون سور لو تيران مازال ما مرميين regardez les images parlent d'elles-mêmes regardez comment جراد كي راح لو سيرفيس parce qu'il a visité l'hôpital de France Manon حاجة مليحة encore une fois je n'ai rien contre cette initiative je n'ai absolument rien moi je suis parmi les premiers اللي كنت نقول يلا لازم يروحوا يشوفوا وراهي الحكومه كانوا لازم يروحوا لو تيران depuis bien avant pourquoi avoir entendu un mois plus tard ما عليناش كي راح شوفوا لي زيماج برك جراد راح شاف لو سيرفيس دو ريانيماسيون شوفوا كيفاش جراد كيتكلم مع لي ميدسان لا ديفيرونس دي زيكيبمون entre lui ces équipements de lui ils sont ces médecins et ces ministres qui étaient avec lui mais les médecins qui travaillent chaque jour dans ce service de réanimation dans l'hôpital de France Manon une différence de taille c'est le politique qui est le mieux fourni qui est le mieux protégé dans notre pays le monde marche à l'envers alors que c'est le médecin qui guérit c'est le médecin qui sauve des vies ce n'est pas le politique حنا ماناش نقولوا فوا ماناش نقولوا باللي الجراد ما لازمش يكون عنده لي كاميزون وما لازمش يكون عنده يكون عنده لي لونات ولا كاع لي بروتيكسيون نيسيسير ولكن ماشي امر غير معقول انه الطبيب ما عندوش لي مويان ما كاش مسكينه ويحلل قلنا لكم حنا في بوفاليك داروا اون غراف ديبوت لا فان سيمين ديرنيير لي انفيرميير تاع لوبيتال لو بي اش دو بوفاليك كي parmi les établissements les plus mobilisés contre l'épidémie du coronavirus جابوا لي كون تاع لا فيسيل تاع المواغن جيبوهم الدار بني مسوس جي بارلي افيك ان ميدسان يقول لي يا عبدو لو جيل انا جبتو من الدار راني نجيبو انايا من الدار من عندي tellement à l'hôpital il n'y a rien où ça se vide rapidement la PCH la pharmacie centrale des hôpitaux هذه المؤسسه اللي فيها غير الفساد وفيها غير المعارف ويخدموا فيها غير بني عميزم وحنا كتبنا عليها اون انكيت tellement تبدلهم au compte goutte ومالك يدوهم ils sont gérés par l'administration de l'hôpital صحاب l'administration تاع l'hôpital يسرقوا منهم يدوهم العائلات تاعهم ليكيد دو ديبيستاج كيف ابري مسوسه مصطفى باشا القطار on recherche désespérément l'équipe de dépistage كي يجيبوهم يخبوهم dans certains bureaux بيناتهم l'administration la direction générale aucun bilan les médecins ما على بالهمش les médecins ne sont pas associés à la gestion de leur propre hôpital c'est quand même grave c'est le médecin qui est mobilisé chaque jour باش يحارب الكورونا فيروس هو في اصله لو ميدسان ما على بالوش
شحال لا فورماسيون سونترال اللي تبعث له للسبيطار وكي جير سو ماتيريال شحال المسؤول تاع المستشفى تاع القطار وتاع بني مسوس ولا تاع بوفاريك ولا شحال يمدوا في الماتيريال وهو يخبوهم في البيرو تاعهم شحال يمدوا ريالمون لي ميدسان. Il y a aujourd'hui un soupçon que des clés de dépistage sont détournées. C'est quand même grave. Un hôpital est géré en partie avec ses médecins, pas contre ces médecins. On ne peut pas réussir un système de santé comme ça. On ne peut pas réussir. Une grève. Ils se sont mobilisés, ils ont un arrêt de travail. Les infirmiers, les médecins ont un arrêt de travail. Parce que Seyid, une personne âgée, même Poche Boilerich, elle habitait au centre de la ville, mais elle a volontaire déjà qu'elle a fait le Poche. صارت اليوم كارثه في البرج بوعريش داروا لونتيرمون 100 بيرسون بور ان كا اللي مات بالكورونا. وحنا كنا نقولوا باللي ما تروحوش للتفينات يا بوسيبيليتي داتر كونتاميني لو كور مازال الفيروس يمشي في الكور ما تدوروش يا ان بروتوكول ميديكال باللي دون لي زونتيرمون il faut pas être plus de 10. خالتها l'organisation mondiale de la santé on appliqué فيها في فرنسا ils sont en train de l'appliquer en Italie, ils sont en train d'appliquer dans beaucoup de pays. هما راحوا في البرج بوعريش 100 واحد اون بومب سانيتير يعني داروا اون بومب سانيتير في لوبيتال تاع البرج كيف داروا انا غير ترافاي قال لك ما عندناش لي زيكيب وحنا رانا ساكنين في حياتنا رانا خايفين على حياتنا ما رانا خايفين رانا رايحين بها. Donc partout à travers le pays c'est les mêmes besoins, partout c'est la même colère, partout c'est la même détresse et on voit à la télé un premier ministre qui est beau, qui est avec ses tenues, ses camisoles, etc. mais qui se soucie pas, qui se préoccupe pas de comment les médecins travaillent. أنا اللي عجبني يوم في بليدة عاودوا شوفوا له ديسكور تاع الجراد هضر على السميد هضر على الماكلة هضر على الدرع على لاكريز باللي ما تخلقوش راكم يوغا با دي بينيوري الناس تاكل كاين سوبر مارشي اكسيتيرا نجيبوا لكم الماكلة رانا هنايا ومن بعد في السيرفيس تاع كي حساب الشاف quand il était dans le service de réanimation تاع France 20 حيا les médecins قال لهم vous êtes des patriotes وانتم ناس ملاح et le pilier de notre système de santé. Et on salue l'esprit de votre patriotisme et votre esprit de professionnalisme. Et on salue vos sacrifices. يعني غير الهضره غير le discours غير les annonces. بصح ما سقساهمش même pas واش خاصكم ماتيريال نجيبوا لكم واش لازم نجيبوا لكم. Quels sont vos besoins? Pourquoi ne pas promettre une prime? Pourquoi ne pas donner une prime à nos médecins? Pourquoi ne pas donner une prime à nos infirmiers pour les encourager, pour les motiver? Parce que راهم خايفين. رانا نشوفوا certains médecins privés حنايا dans les cabinets privés غلقوا les cabinets تاعهم. خافوا المرضى انهم ils vont les toucher. Par contre يا جماعه هادو les médecins تاع les hôpitaux publics ils sont mobilisés, ils sont là sur le front. مامش ماهم قاعدين ليل ونهار. À Blida, entre 150, je vous donne le chiffre. Chaque établissement à Blida, les 3 établissements à Blida, Bouverik, le péage de Bouverik, le péage de Blida Fabor, ou l'hôpital France Fallon de Blida, chaque jour, entre 150 à 200 patients, ils jouent chaque jour. Maintenant, une dizaine, ils reçoivent directement en réanimation. Tellement l'épidémie est en train de se propager rapidement. Et rapidement. Donc, on a un chauveau. كاين دي ميدسان كي سو ساكريفي مي كي سون با ايكوتي. انا تجيني وزير الاول تجي للسبيطار تكلمني على السميد وتقول لي لا كريز دابروفيزيونمون نو هذا كي تروح السوق روح المارشي تاع باليمارات روح المارشي تاع خزرونه في بليده ولا روح للصومعه ولا روح لوسط لافيل وهضر على المشاكل تاع التجاره. راك في السبيطار تكلمني على الحقائق. وين راهم لي ماسك وين راهم لي موان دو بروتيكسيون وين راهم لا ديليغاسيون دي شينوا. حنا طرحنا البارح سؤال انا شفنا اليوم فرونس 24 دارت في ايميسيون بهدلت بها الجزائر قالت لي شينوا يدون تي تورني درنا ابحاث لقينا هضرنا مع مصادر وغدوه راح نخرجوا لكم الارتيكل على حسب المصادر اللي تكلمنا معاهم. لي شينوا داروا راهم في عين نعجه بور فار اون استراتيجي افيك لو كوميتي سيانتيفيك راهم يتلاقاو مع لي بروفيسور جابوهم جاو الناس من قطار جاو دي بروفيسور مصطفى باشا جاو دي ميدسان من بليده من بوفاريك راهم يديروا معاهم دي سيكل دو فورماسيون اي دي رونكونت دي ريونيون باش يخرجوا افيك اون استراتيجي كي فون ميتر سور لو تيران. عظيم s'il faut 3 jours pour faire une stratégie mais là هادو لي chinois vont nous ralentir plutôt que de nous faire avancer.
Et pourquoi ces réunions se déroulent uniquement à Ain Nadja, à l'hôpital militaire de Ain Nadja? Pourquoi ces réunions ne se déroulent pas au ministère de la Santé? Pourquoi ces réunions ne se déroulent pas au cœur de l'événement, à Blida même, là où il y a l'épidémie, là où il y a le plus de cas contaminés? حبينا نفهموا بعد قال لك لا ما تقلقوش من بعد يروحوا للقطار من القطار يروحوا لبليده que des promesses ما بالناش وين راهم les moyens sanitaires qui ont été mobilisés qui ont été ramenés par les Chinois on n'en a aucune idée ما بالناش حتى حاجه ما بان ممكن حتى مصدر رسمي ولا une source fiable qui veut nous donner des informations que des si que des suppositions que l'opacité manque de transparence totale là-dessus manque de transparence totale là-dessus وشوفوا الله يهدي مخلق كبيره الله يهدي مخلق encore une fois مي ماذا بينا يا جماعه انك حنا نشوفوا باللي il faut écouter les médecins les budgets qui ont été consacrés à l'Algérie il faudrait vraiment faire le bilan après cette catastrophe sanitaire لازم vraiment on doit tirer la sonnette d'alarme ونديروا un bilan ونعرفوا les 4 milliards de dollars وراهم les 4 milliards de dollars اللي كانوا يتمدوا كل عام في السيكتور دو لا سونتي سورتو لا في العام تاع 2020 وين رايحين وين راحوا ان بانك تيريبل انا جي ديسكوتي اونكور اون فوا افيك دي ميدسان واش يقول لي يا عبدو با بوسون دو ميدسان شينوا ما عندهم يقولوا لنا لي ميدسان شينوا واش راح يديروا لي شينوا يفون فير باسكو لا شين ما عندهمش ان فاكسان ولا ان تريتمون افيكاس يسلكوا لا كريز avec le confinement total, un confinement strict et discipliné. Les médecins algériens manquent de matériel. Tu leur ramènes des médecins cubains ou les chinois. Ça ne va pas aider la situation si tu n'as pas de masque, si tu n'as pas de camisole, si tu n'as pas de tenue, si tu n'as pas les charlottes, si tu n'as pas les kits de dépistage, si tu n'améliores pas ta capacité de dépistage, donc les médecins chinois, c'est bien qu'ils jouent. بصح اذا باش ما يعاونوش ما يجيبوا اذا الماتيريال اللي تجيبوه معاهم ما يروحش في يد لي ميدسان الجيريان شكون ما درنا والو لي ميدسان الجيريان عندهم on a de l'expérience on a de la performance on a des compétences ils ont juste besoin d'un bon encadrement d'une bonne organisation d'ailleurs en parlant d'organisation والله يا جماعه ما على باليش اذا شفتوا واش صرا اليوم وجاب لي ربي راكم كاين بزاف منكم اللي شافوا واش صرا اليوم ياك داروا une nouvelle organisation au niveau des wilayas du pays زعما حبوا يديروا des cellules de suivi ils ont voulu faire des cellules de suivi et de lutte contre l'épidémie du coronavirus في الألجيري وداروا تعليمه اللي خرجت مع عند الوزاره الاولى من عند البريمير مينيستير وهذه التعليمه qui a été signé donc l'instruction qui a été signée par Abdelaziz الجراد الوزير الاول واش راهو واش تقول يا جماعه هو يخرج في الجورنال اوفيسيال وحنا توتالور خرجنا لكم المعلومه في الجورنال اوفيسيال يعني on a pris une copie du journal officiel وخرجناها باش تفهموا يعني خطوره الامر والبريكولاج راه واش تقول هذه التعليمات اللي داروها في الجريده الرسميه تاع الجمهوريه الجزائريه الديمقراطيه الشعبيه donc le journal officiel de la République algérienne bon داروا une instruction qui met en place une commission chargée donc au niveau de chaque wilaya il y aura une commission chargée de coordonner l'action sectorielle de prévention et de lutte contre la pandémie du Covid-19 la pandémie du coronavirus donc une commission de wilaya, dans chaque wilaya, une commission de prévention et de lutte contre la pandémie du coronavirus. L'idée chaba, magnifique, etc. Dans chaque wilaya, il y aura une commission, la commission تخدم على الوالي, تخدم على les autorités du pays, وتدي des décisions, وتتبع في الأمور. المشكل إنه شكون كاين في les commissions هادو شكون كاين في les commissions de wilaya. شكون اللي كاين représentant à la police, procureur général, اسمع مليح procureur général représentant à l'Assemblée populaire de l'API dans la wilaya ou le président de l'Assemblée populaire communale de chaque wilaya يعني les maires les présidents d'APC le maire ou dans la police le procureur général ou la police مثلا DGSN ou la gendarmerie ou le président de l'API dans chaque wilaya ما كاين aucun médecin aucun scientifique انا ما فهمش حبيت نفهم برك الدوله الجزائريه كيفاش غادي تخمم ما علاقه تاع لا بوليس
la prévention et la lutte contre la pandémie du coronavirus. ما علاقة واحد جندارم مع la lutte contre le coronavirus. ما علاقة البروكورور جينيرال. ما علاقة المير. ما علاقة la PUI تاع الولاية. Une commission de suivi et de lutte contre une pandémie sanitaire, une maladie sanitaire, ça exige une commission qui doit être composée par des compétences scientifiques. Normalement, il compte faire le directeur de la wilaya de la santé, il compte faire la région AD, il compte faire des médecins maroufim, des directeurs de clinique, il compte faire des compétences, des universitaires, des virologues, épidémiologistes, des spécialistes de la science, ناس قارية, ناس عندها دبلوم. اما نجيب لي لا بوليسي ولا نجيب لي جندارم ولا نجيب لي الجوج ولا نجيب لي المير ولا نجيب لي لا بيوي تاع لا بيوي تاع لاسامبلي تاع لا ولايه. ما علاقه تاعهم مع المرض هذا؟ هادو يسوكيب دي زاسبي دو لا في كوتيديان تاع لو كونفينمون. خدمتهم تاع لا بيوي انهم يتصلوا مع لا بوبولاسيون، يدبروا الماكله، يدبروا الاخر، يحافظوا على الامن العام كيما لا بوليس doit respecter l'ordre public, imposer le respect, la discipline, le respect des consignes sanitaires. هذه خدمتهم. اما une cellule, une commission chargée de lutter ou de prévenir contre le coronavirus, c'est une commission qui doit être composée par des scientifiques. ماشي par ناس عندهم داخلين في l'administration. ما كاش من هذا، ما كاين اي دوله في العالم ما دارت دي كوميسيون ما كاش فيهم دي سيانتيفيك. Dans tous les pays du monde, يا جماعه dans tous les pays du monde كاين des cellules de veille, des cellules scientifiques, des cellules sanitaires. حنا في الجيري دايرين كوميسيون دو ولايه اللي فيها البروكورور ولا فيها لا دي جي اس ان لا جوندارموري. خرطي هاد جماعه بركاو في المستوى والله العظيم تي ان بازار في بي ولا غتبهديله. راهم يضحكوا علينا اجناس ولا راهم يضحكوا علينا اجناس. يعني شوف البلدان الاخرين ils ont des comités scientifiques, ils ont des cellules technologiques, ils font parler leurs scientifiques, ils font parler leurs savants. حنا نجيب انا المير ولا نجيب البوليسي نيفو اردواز ولا جندارم. واش هذه عمليه ارهابيه ولا هذه عمليه تهريب؟ هذا ما راناش هنا. يعني ils ont une gestion sécuritaire d'une crise sanitaire qui nécessite réellement un savoir scientifique, un savoir-faire scientifique. ما امر غريب، امر غريب. وخرجت هذه في جون وهذه خرجت يا جماعه في الجريده الرسميه، يعني dans la République algérienne, journal officiel qui peut être consulté par les Algériens et par tous les étrangers. مصيبه يا جماعه، مصيبه وكارثه، كارثه كبيره، كارثه كبيره. انا واش راني خايف؟ راني خايف من هذا سوء التسيير راح يثقب حياه الجزائريين. نقولها لكم بكل صراحه، راني خايف من هذا la mauvaise gestion elle peut avoir des complications et des effets désastreux. Je dis bien des effets désastreux sur la suite de la crise sanitaire. D'autant plus que nous on a enregistré le bilan le plus lourd. Les jours à venir les bilans vont être de plus en plus lourds. On a le pic. Apparemment le pic va arriver bien avant la deuxième semaine d'avril, alors que c'était prévu par les épidémiologistes et par les virologues que nous gagnons le pic في الجزائر راح يجي deuxième semaine d'avril. Apparemment il va venir beaucoup plus avant، يعني من قبل. والحالة راهي كارثية كارثية. نشوفوا par exemple un exemple concret à la mauvaise gestion. أنا قبيلة درنا لكم une enquête في الجيري بارت على comment le ministère de la Santé il a décidé de prendre en charge les cas de coronavirus في بلادنا. يعني كيفاش كيروحوا السبيطارات comment ils doivent être soignés. Il y a une note, حنا جبنا لكم الوثيقة خرجناها dans un article في Algérie Part. راهي في Algérie Part, vous pouvez la lire. Mais je vous l'ai imprimé pour vous l'expliquer parce que كاين ناس مازال ما فهموش خطورة الوضع والبريكولاج. ولا نحكي في البريكولاج. هاي لك لا نوت، لا نوت elle est là. راكم تشوفوا فيها. Encore une fois, elle est disponible sur le site d'Algérie Part. Vous pouvez la voir. La note elle date, donc c'est une note, une instruction de la Direction Générale des Services de Santé et de la Réforme Hospitalière. C'est la direction la plus importante du ministère de la Santé algérien. Direction Générale des Services de Santé et de la Réforme Hospitalière. هذه la note بعتوها، شوفوا لي من بعتوها. بعتوها à tous les directeurs d'établissements hospitaliers. بعتوها à tous les hôpitaux privés et publics, les cliniques privées qui sont concernées. وبعتوها directeur général de l'Institut Pasteur d'Alger. وبعتوها à l'Institut National de la Santé Publique, qui est un établissement aussi important. يعني بعتوها تاع كاع لي ريسبونسابل تاع المينيستير دو لا سونتي. تبعوني مليح يا جماعه، هذا موضوع مهم حبيت نخليه مع الاخر باش تفهموا خطوره الوضع. واش يقول لك في هذا الدوكيمون هذا اللي خرجناه لكم حنا
في طريقه رسميه في الجيري بارك. واش يقول لك؟ يقول dans le cas de la prise en charge des patients Covid-19 مثلا الناس اللي مرضين عندهم المرض تاع الكورونا فيروس en application قال لك je vous demande يعني je vous abrège ما نقرالكمش كاع le texte je vous demande de mettre les patients sous hydroxychloroquine suivant le protocole. Également il y a lieu d'aller un protocole بالكم بدنا نحكوا على الكلوروكين واش معناتها الكلوروكين اكسيتيرا. هما واش يطالبوا في النوت هذه tous les patients تسمع مليح la prise en charge des patients Covid-19 معناتها كاع الناس كي عندهم لي امراض اللي عندهم الكورونا فيروس ماشي لي كا غراف كاع قال لهم ديروا vous devez les soigner باش بالكلوروكين هيدروكسيكلوروكين. هذه الكلوروكين كنا نهضروا عليها. هذا الكلوروكين c'est un médicament qui est encore en train d'être testé en Algérie. Elle est en train, mais en Algérie, elle est en train d'être testée en Europe sur 3200 patients. En Europe, dans le programme de Discovery. Un programme Discovery, c'est un programme d'essai clinique. يديروهم على المرضى اللي منهم مرضوا بالكورونا والدكتور راول هذا بزاف سمعتوا به في الجزائر كي سبيساليست كي ان انستيتو à Marseille, qui a un institut de recherche وعنده il est en train c'est lui qui est le plus grand défenseur du traitement de la chloroquine وقال لهم il faut qu'on applique la chloroquine dans le plus tôt possible. Alors il dit les recherches تاعو il est en train de faire ses recherches. المشكل انه on est encore dans les tests cliniques. Il n'y a pas ni l'Organisation mondiale de la santé, ni aucune académie de sciences ou un organisme scientifique mondial, il faut appliquer la chloroquine على كاع لي كا اللي عندهم الكورونا فيروس. مازال ما قالوهاش، قال لك رانا نتيستيو فيها. وجبت لكم تعليمه هنا في فرنسا، تعليمه فرنسيه، هاي لك تعليمه فرنسيه تاع الانستيتو تاع لاسيستون دي زوبيتو دو باري. دوك نقراوها مليح ونتعمقوا شويه في الامر. ماذا بكم تتبعوني يا جماعه نقطه بنقطه باش ما تلفلكمش وباش ما يتلاعبولكمش باسكو كاين تلاعبات خطيره في الموضوع هذا والناس ما راهيش فاهمه خطوره الوضع. بون هنا عندي ان دوكيومون تاع لاسيستونس دي زوبيتو بوبليك دو باري كي براتيكمون regroupe tous les grands hôpitaux de Paris. هذا الدوكيومون يعطي لك لي ديتاي كومون prendre en charge les patients du Covid-19. وهنا عندنا وثيقة جزائرية document du ministère de la Santé algérien qui t'explique aussi comment les médecins algériens doivent prendre en charge les cas contaminés au Covid-19, coronavirus. C'est un document français, un document algérien. Le document algérien, où j'ai collé. Le document algérien, il de tous les médecins algériens, les hôpitaux algériens, قال لك اللي عنده الكورونا ديروا له كلوروكين. اللي عنده الكورونا معناتها ماشي غير لي كا غراف ولا لي كا ليجي. قاع ديروا لهم لو تريتمون تاع كلوروكين. دونك نلحقوا التريتمون تاع كلوروكين. وشنو؟ باش ما يصراوش مشاكل. باش المواطنين الجزائريين اذا ماتوا بليزيفي سكوندير باسكو هذا الكلوروكين عندها دي زيفي سكوندير. راهم يقولوا لي سيانتيفيك اون اوروب اي بارتو دون لو موند بلي ان دو با اتر ايتيليزي دون تو لي كا. دوك نحكي لكم علاش. واش يقول لك واش قالوا في وزاره الصحه الجزائريه. Dans les hôpitaux algériens, donc, le 28 mars, la note est le 28 mars. Depuis le 28 mars, le 28 mars, كل واحد جزائري مريض عنده الكوفيد 19 عنده الكورونا فيروس في السبيطار يجيبوا يعطوا هذه الورقه. هذه الورقه شنو هي؟ يعيطوا لها فورمولير دو كونسونتمون اكلير. سي ان فورمولير دو كونسونتمون. هذا الفورمولير دو كونسونتمون واش فيه؟ معناتها تتعمر تكتب ان فورمولير تعمر وتسيني باش تعطي لهم لوتوريزاسيون باللي راح يتيستيو عليك الكلوروكين باللي راح يستعملوا مع المرض تاع الكورونا فيروس راح يستعملوا عليك الكلوروكين. بس هذه الوثيقه دابا لي اون فرونسي اسخا ديستريبيوي دون لي زوبيتو الجيريان اون فرونسي الوغ اغلبيه الجزائريين كاين بزاف ما يعرفوش اللغه الفرنسيه. وهذه الوثيقه واش تقول لك؟ تقول لك لو سو سيني معناتها اللي سينيها سيرتيفي افوار ايتي انفورمي sur la prescription de l'hydroxychloroquine dans le cadre du protocole de traitement du Covid-19. معناتها راك على بالك بلي راح يداويوك بالكلوروكين. هذه الاولى. زيد هذه الوثيقه تقول ثاني باللي لازمك تسينيها باسكو هاي فيها سيناتور فيها لو نون تاعك لو برينون تاع لو باسيون لا دات et la signature. لازم لو كان لو باسيون algérien ne signe pas ce consentement écrit mais ils vont pas lui donner le traitement. ما عليناش. واش يقول؟ il s'agit d'un médicament antipaludien. le 30 janvier يحكي لك بالميديكامون هذا كان مستعمل بالوديزم.
بصح المواطن الجزائري كيفاش انت راهو مريض في السبيطار، هل الطبيب عنده الوقت يفهمو باللي هذا الميديكامون كان يستعمل البالوديزم، مش معناتها البالوديزم وشنو هما لي زيفي سكوندير. زيد يقول له نورمالمون il certifie avoir été informé des avantages et des risques éventuels qui sont associés à cette prescription. سمعوا مليح la phrase. Quand tu signes ce document, quand le patient algérien va signer ce document, il va certifier qu'il a été informé des avantages et des risques éventuels qui sont associés à cette prescription. وراهم لي ريسك ماهوش مكتوبين في الدوكيومون. ها الدوكيومون ماهوش مكتوب فيه لو ريسك. Où les risques secondaires sont énormes. Il y a des risques. Il y a toute une liste de risques secondaires. Donc, نحكوا عليها احنا في الجيري بارت اليوم. من بعد المواطن الجزائري لازم يكتبها هنا يسيني ويمدها للطبيب ويكتب الولايه واش من السبيطار واش من لادات. بهذه الوثيقه لو كان مريض جزائري يموت في السبيطار بلي زيفي سكوندير تاع الكلوروكين ما يقدرش العائله تاعو ما تقدرش دير محاكمه قضائيه ضد السبيطار وضد المستشفى اللي يكون مات فيها الجزائري. يعني لو باسيون الجيريان s'il meurt pas ma chance ولا بعيد الشر s'il meurt d'un effet secondaire de la chloroquine, il ne pourra pas poursuivre ni engager la responsabilité de l'hôpital ou de l'État algérien. Parce qu'il va signer. المشكل الوثيقة مليح كي تقول الطبيب اللي لو باسيون لازم يسيني. فهمتوا واش معناتها كلوروكين؟ اسكو فهمتوا واش معناتها لي زيفي سكوندير؟ اسكو فهمتوا اسكو درت له ان بيلون ميديكال باللي هو ما راهوش مريض يقدر يصاولوا لي زيفي سكوندير. ميتون نحكوا على الوثيقه الفرنسيه يعني بلادهم. شوفوا فرنسا واش راهي دير. هذا الدكتور غاوي اللي فرونسي ما اسموش حميده ولا قدور ولا عويوش ولا ما لاباس. سي ان فرونسي qui travaille en France selon la législation française. Il est l'enfant de l'école médicale française, de l'école de médecine française. هاي le protocole français. Le protocole français تاع les hôpitaux de Paris étudie باللي ça doit être appliqué sur les cas graves. باللي le traitement à la chloroquine باللي تبدا بالantibiotique وتبدا بال plusieurs autres médicaments كيما la céfotaximine, il y a plusieurs médicaments qu'en France ils sont en train de les utiliser. Par contre باش تستعمل l'hydrochloroquine en France على حسب الوثيقة تاع وزارة الصحة الفرنسية le ministère de la santé français il doit être uniquement sur وشنو هما الكريتير؟ الأول une pneumopathie bilatérale sinon ما ديرلوش الكلوروكين. Deuxièmement لازم une utilisation hors AMM يعني informer avoir l'accord du patient après lui avoir expliqué tous les détails. زيد لازم تشوف est-ce qu'il n'est pas à l'abri de tous les risques. لازم les médecins français ils appliquent le chloroquine dans le cas où il n'y a pas de risque. يعني que dans les cas graves. Il y a des cas de points cas graves يعني vraiment cas graves. ما تستعملش الكلوروكين dans tous les cas du Covid-19. هاي وثيقة رسمية فرنسية اللي تقراوها راني جبتها لكم. الوثيقة الجزائرية elle précise qu'il faut appliquer la chloroquine sur tous les cas du coronavirus. Alors que ماناش نقولوا ما كاين حتى étude scientifique لحد الآن اللي تعطي لك الوثيقة تعطي لك البرهان باللي الكلوروكين تمشي على كاع لي كا du Covid-19. وعلاش؟ دونك ندخل dans les détails. باسكو انا نشوف ناس مساكن مقلقين عبالكم الانسان تالمون بالخوف ويخاف المرض هذاك وما يقدرش ويسمع لي رومور وكذا يعني يمونج نيمبورت كوا ولا يكونسوم نيمبورت كوا. يا جماعه دابا الناس ما نعرفوش معناتها لا كلوروكين. يا جماعه لا كلوروكين سي ان ميديكامون سي ان ميديكامون كي بريسي ماهوش هكذاك برك ما معروف. Le chloroquine, c'est un médicament qui est utilisé dans le traitement du paludisme ou la malaria في إفريقيا. معروف منذ les années 40. اكتشفوه les Allemands à la fin des années 30. Les Français ils ont commencé à le commercialiser, à l'utiliser durant les années 40. Il est prescrit pour la prévention et le traitement contre le paludisme et la malaria. هذه الأولى. يستعملوه en rhumatologie et en dermatologie. هذه الدوزيام. يستعملوه في لي مالادي تاع لي سيستيم immunitaire. اللي عندهم الوقاية تاعهم تاع الكور تاعهم فما عندهاش. لو سيستيم immunitaire تاعهم il est faible, il a des problèmes immunitaires. ثانيك يستعمل il utilise par voie orale. بون عندها الكلوروكين عندها لو نو تاع الميديكامون تاعها سي لو نيفاكين ولا
بعد ندخلوا dans deuxième ولا عندها la deuxième forme تاعها c'est le plaquenil. هذه البلاكونيل c'est différent du nivaquine. Plaquenil c'est de l'hydroxychloroquine. يعني c'est une autre molécule, c'est un dérivé يعني من مشتقات تاع الكلوروكين. كيف يستعملوها contre le paludisme, يستعملوها ثانيك contre les pathologies auto-immunes, يستعملوها ثانيك les allergies provoquées par le soleil, ويديروها par voie orale كما الكلوروكين. المشكل انه في بعض الامراض يا جماعه انا ابليس وصلوا عن بي ما لازمش تسمعوا نابورت كي. كاين بعض الامراض لي مالادي كاردياك اللي عنده دي مالادي كاردياك اللي عنده الديابيت اللي عنده ليبيليبسي اللي عنده الباركنسون اللي عنده مشكل تاع في الدم اللي مخصوص البوتاسيوم اللي مخصوص الكالسيوم هذو كاع ما يقدروش يديروا لي ميديكامون تاع الكلوروكين باسكو سا دي زيفي سيكوندير sur leur état de santé. واليوم في فرنسا يا جماعه ماتوا لهم 3 personnes parce que داو الكلوروكين sont alors qu'ils avaient des maladies qui n'étaient pas compatibles مع التريتمون هذو. ماتوا لهم 3 personnes. Ce qui explique que يقول لك هنا en France والوثيقه الرسميه راهي عندي وريتها لكم si on utilise la chloroquine dans les cas graves. معناتها les cas graves معناتها عندهم des gros problèmes respiratoires même les respirateurs artificiels ما يقدروش يسلكوهم. مي خلاص لازم ما بقى حتى حل. استعمل الكلوروكين وطلب ربي. بصح انا بوكو ديفي سيكوندير نعاودها الناس اللي عندهم لي مالادي كاردياك اللي عندهم الديابيت اللي عندهم ليبيليبسي اللي عندهم لا مالادي دو باركنسون واللي عندهم مشاكل مخصوصه من البوتاسيوم والكالسيوم. هادو كاع لي زانفورماسيون هادو ماشي مكتوبه في الوثيقه الجزائريه. اسكو الطبيب الجزائري راح يدي من وقته ويفهم الجزائريين باللي انت اذا عندك الوقت. حنا نعرفوا الفوضى اللي صارت في المستشفيات الجزائريه. On sait comment elles sont gérées les hôpitaux algériens. Est-ce qu'on aura le temps nécessaire de bien diagnostiquer le patient algérien باش يعرف اسكو عنده المرض تاع اسكو عنده دي بروبليم كاردياك اسكو عنده دي بروبليم تاع الديابيت اسكو عنده ليبيليبتيك ولا لا. تبدلوا الكلوروكين. ما تمدش الكلوروكين pour tout le monde. Il n'y a aucun pays au monde qui est en train de faire ça. Il n'y a que l'Algérie qui a commencé directement à traiter tous les cas, y compris les plus bénins, même les cas qui ne sont pas graves, ils ont le traitement de chloroquine. Alors que le protocole, tous les scientifiques, le docteur Raoul, Mazel pour le moment, ses études n'ont pas été approuvées scientifiquement par l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, et par des conseils des académies scientifiques. فيها وقت يا جماعة باش ان تريتمون يتقبلوا به رابيدمون فيها وقت. دونك انت ما تروحش تريسكي وتحط حياة الجزائريين في خطر وتقول لهم سينيو لي vous devez signer un document باللي باش هيدا غدوه ان شاء الله ما يقدرش يتابعك ما يقدرش يحوس عليك ولا ما يقدرش il ne peut pas te juger quand tu vas signer ce document. خلاص باللي خلاص tu as accepté bien sûr الجزائري مسكين لي باسير تقول له خويا نداويك خير نداويك بالكلوروكين ولا تموت. بصح اسمح لي tous les gens ne meurent pas du coronavirus. C'est les cas graves qui meurent. Pour le moment, il y a 3% de la population qui meurt du coronavirus. Madame Aken, il n'y a pas 90%. C'est extrêmement les cas, c'est les personnes âgées. Les jeunes, pour le moment. C'est-à-dire que pour la respiration artificielle, pour la réanimation, تقدر تجوز يقدروا يسلكوا. وكاين عدد كبير من لي غيريزون هنا في فرنسا وفي ايطاليا وفي اسبانيا اللي راهم ils sont guéris ولا ils sont soignés, ils sont traités بلا respiration artificielle بلا réanimation. Même en Italie. هنا en Algérie مشكل ودنا علاش يديروا لا كلوروكين pour tous les cas. يعني يجي واحد بعيد الشن عنده الكورونا فيروس وما دارولوش لي زاناليز نيسيسير وبالك عنده ديابيت ولا هيبرتونسيون ولا سي ان مالاد كرونيك يقدر يصيروا دي زاري كاردياك. وهنا en France il y a une agence de la santé, comment elle s'appelle, je vais vous donner son nom, de la Nouvelle-Aquitaine, qui a fait une note, qui a fait un rapport où il y a énormément, ça le dimanche 29 mars, l'agence régionale de santé de Nouvelle-Aquitaine, il y a des cas de toxicité grave, cardiaque, des problèmes cardiaques, peuvent avoir vraiment des effets secondaires dangereux, surtout الناس يديروا l'automédication. Surtout المشكل احنا ماناش في l'automédication. انه في الجزائر
راح تبين واش معناتها l'automédication معناتها واحد كيدي الدواء يديه لعمرو directement. في l'Algérie c'est pire que l'automédication. Gars les médecins ont comme ordre de soigner tous les cas du coronavirus avec la chloroquine. Ce qu'il faut, la chloroquine s'applique sur les cas graves. Sur les cas graves, comme le dit l'assistant des hôpitaux de Paris. هاولك le document français. هما أهل البلاد هما اللي يخدموا بها الكلوروكين هما اللي اخترعوها. حنا نعرفوا خير منهم. Le docteur Raoult, il est intéressant, il est intelligent, mais ses études, ses essais, on est encore. Les Algériens ne sont pas des cobayes. On est encore à l'essai clinique. Kinhar, il y aura des tests, il faudra gaffe les tests, où il faut des résultats concrets. هذا كنهار راح نطبق. بصح أنا ما نروحش نطبق على ولاد بلادي وبنات بلادي quelque chose qui n'a pas été encore prouvé à 100%. Donc يا جماعة لازم نردوا بالنا هم لك الوثائق وماذا بكم يا جماعة قبل ما تروحوا السبيطارات avant de signer ce document. Vous devez demander un bilan. يا خويا est-ce que عندي les effets secondaires على روحي ولا ما عنديش؟ C'est aussi simple que ça. Est-ce que j'ai des effets secondaires ou là? Est-ce que l'Algérie a décidé? C'est ça la grande question. Ce que les Algériens ce que les autorités algériennes ne veulent pas reconnaître. وعلاش الجزائر يا جماعة ما يحبوش حبوا يديروا la chloroquine pour tous les cas. Parce que ما عندناش les lits de réanimation. Qui شافوا باللي on n'a pas de capacité de lit de réanimation, باللي on est rapidement submergé et on n'a pas de respirateurs artificiels. قال لك هي داوي قساهم كاع بالكلوروكين. يعني سلكت ولا خرجت. يعني سي دو بيف يعني سي ان باري كوم سي ان باري سبورتيف شغل لوطو داويهم كاع يا جماعه كاع داويهم اليزي توس بو سوانيي هكذا ديروا لهم كاع كلوروكين اذا اللي سلك سلك واللي ما سلكش ما سلكش بصح حنا المشكل اونكور اون فوا il n'y a que 3% de gens qui meurent. هادو الناس اللي مeurs كيفوك على جال les crises respiratoires c'est les personnes souvent âgées. علينا نديروا لهم la réanimation ونديروا لهم directement des lits de réanimation des respirateurs artificiels. حتى كيشوفوا باللي هذا الكلوروكين elle est prouvé pour tous les cas. Pour le moment, il n'y a pas de preuve. Il n'y a pas de preuve باللي elle est efficace pour tous les cas du coronavirus. On est encore à l'essai clinique. Un essai clinique, ya jma'a, ça veut dire que le médicament n'a pas encore été certifié officiellement. Donc on ne risque pas. Le ministère de la Santé algérien prend énormément de risques, notamment pour les gens, les malades chroniques. On a vu on a 3 millions de malades chroniques, on a beaucoup de diabétiques, on a beaucoup de gens qui souffrent de problèmes cardiovasculaires, on a les épileptiques, on a les asthmatiques. Donc il faut aller très doucement. Il ne faut pas faire la solution de facilité. وما نخافوش المرض هذا ماهوش يقتل سيستيماتيكمون. المرض هذا يقتل سيستيماتيكمون لو كان ما عندكش une bonne prise en charge. لو كان من الاول عندك un problème respiratoire ويديروا لك الريسبيراتور ولا لي سوليسيون اكمو اللي حكيت لكم عليهم من البارح تسلك. C'est ça le problème. حنا en Algérie comme on n'a pas des équipements médicaux وزارة الصحة الجزائرية elle veut sacrifier tout le monde. Non, je suis désolé, je lis certains commentaires. Ce n'est pas une prescription médicale. Il n'y a aucun organisme scientifique mondial reconnu qui a encore prescrit. On est dans les tests. Je dis bien, on est dans les tests. Attention aux malades chroniques. ما تلعبوش بحياة الجزائريين. هذه ما راهيش رقية، هذه ما راهيش خرطة، ماش نديرو في الجامبو. هنا ما نديروش في الجامبو، رانا نخدمو في حياة الجزائريين والجزائريات وعلينا نطبقوا les consignes de l'Organisation mondiale de la santé. Qui devra, quand il y a des preuves scientifiques, tous les cas du coronavirus sont soignés, sont traités de la chloroquine avec efficacité à 100%, هذاك النهار je signe. امشي. بصح اسمح لي باش انايا نروح نصدم انايا ديريكتومون وندير لي زالجيريان نقول لهم عمروا لي برك فورمولير ودوا له ميديكامون هذا امر خطير جدا. Je voulais vous expliquer. J'espère qu'on a répondu à vos questions. On vous donne rendez-vous, Inch'Allah, à Redwa. Et je vous dis encore une fois, faites attention. Tous les patients algériens doivent faire attention. Ne remplissez pas ce formulaire sans vous informer. Si vous n'avez pas d'effet secondaire, il n'y a pas de pratique systématique, encore une fois. Rien n'est prouvé scientifiquement à 100%. Les maladies cardiaques, l'épilepsie ou le Parkinson ou d'autres maladies, mais il y a des maladies à la chloroquine.